أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada siang hari ini dapat berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, berupa nikmat umur, nikmat kesehatan dan keafiatan, yang mana kesemuanya mudah-mudahan ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita dengan berkah perkumpulan ini, kita semua senantiasa diberikan keamanan, keselamatan, kesehatan dan keafiatan, dan mudah-mudahan kita semua dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sifat yang kelima yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita ketahui di antara 20 sifat, namanya قيامه تعالى بنفسه, yang artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "إن الله لغني عن العالمين." Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya. Jadi sifat yang kelima yang wajib kita kenal bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala namanya قيامه تعالى بنفسه. Yang artinya napa? Berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Atau dibahasaakan lagi supaya nyaman memaham, Allah Ta'ala kada bahajat lawan makhluknya. Itu ini berdiri saurangan ngarannya. Artinya kada bahajat lawan yang lainnya. Kada bahajat lawan makhluknya. Inggih. Jadi barataan apapun yang Allah kerjakan itu kadada istilahnya bahajat lawan yang lain. Tuhan itu kadada hajat bagi nang lain. Apalagi manusia. Lah, apalagi manusia, kita nih barataan. Tuhan tuh kadada hajat lawan kita nih. Karena Tuhan itu قيامه تعالى بنفسه. Tuhan itu terkaya daripada sekalian alam. Tuhan itu maha kaya, jadi kadada hajat khususnya lawan manusia. Lalu ada kata-katanya Allah Ta'ala memerintahkan beribadah lawan manusia, khususnya orang-orang nang beriman. Lalu Allah Ta'ala, jikalau kita beribadah, seluruh orang beriman beribadah, apakah Tuhan, apakah menambah akan kemuliaannya Allah? Kada. Karena kemuliaannya Allah kadada hajat lawan manusia. Dan jikalau seandai-andainya Kita manusia ini maksiat kepada Allah, kada mengurangi jua lawan kemuliaannya Allah, karena Tuhan kada bahajat lawan kita. Nah, macam itu. Jadi kadada Tuhan itu bahajat kalau bang perlu hambanya itu beribadah barataan supaya Allah Ta'ala makin mulia, itu bahajat ngarannya. Inggih mulianya Allah bahajat lawan makhluk, itu ngarannya. Itu manusia kaya itu. Tuhan kada. Mun manusia wajar, amun handak dianggap urang mulia harus tunduk barataan. Inggih harus maasi apa jar kita, hanyar mulia itu kita karena kita bahajat lawan nang lain. Nah, jadi kembali. Jadi Tuhan itu kadada bahajat lawan nang lainnya. Jadi Tuhan itu berdiri dengan sendirinya. Nah, mustahil tiada berdiri dengan sendiri, mustahil Tuhan itu bahajat lawan nang lain. Kadada. Nah, sekalipun misalnya Allah Ta'ala inggih, misalnya kaya lawan Rasulullah inggih menyampaikan wahyu melalui Jibril. Inggih, apakah Tuhan itu kada kawakah langsung menyampaikan? Kawa ai. Inggih, kada maliwat Jibril kada kawakah? Kawa banar. Abah pang Tuhan bahajatkah lawan Jibril? Kada jua, cuma Tuhan menghendaki. Nah, kaya itu. Lah, Tuhan menghendaki apapun, lah, inggih apapun sesuatu, inggih kita harus yakin Tuhan itu kada bahajat. Nah, inggih lalu kita baibadah ini pang sagan siapa? Kita baibadah ini kalaunya Tuhan kada bahajat lawan ibadah kita, bapang ibadah sagan siapa? Hakikatnya sagan kita jua ai. Nah, kaya itu. Buktinya kayana urang nang baibadah, urang nang taat, hadiahnya surga. Surga sagan siapa? Sagan nang baibadah. Nah, pahala sagan siapa? Pahala sagan nang manggawi taat ibadah. Berarti hakikatnya, sabujurannya Tuhan itu kada bahajat lawan ibadah kita. Mbah pang ibadah nang kita gawi ini tuh sagan siapa? Sagan kita saurang. Nah, macam itu. Itu sabujurannya macam itu. Karena Tuhan tuh kada ada hajatnya. Ya tadi, seandainya kita nih baibadah barataan, Tuhan kada bahajat, kada menambah berarti kemuliaan sidin. Ya, seandainya kita nih maksiat barataan, mengurangilah mulianya Allah Ta'ala? Kada mengurangi kemuliaannya Allah. Kenapa? Karena Tuhan kada bahajat. Nah, itulah. Nah, inggih. Nah, itu kita harus yakin. Nah, inggih, makanya tadi kembali kita beribadah, kita taat, kita maasi kepada Allah sabujurannya itu sagan kita barataan jua. Nah, buktinya surga sagan hambanya Allah. Nah, itulah. Nah, inggih nikmat segalanya sagan hambanya Allah tadi. Nah, inggih. Nah, jadi qiyamu ta'ala binafsi artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Nah, itu sifat yang kelima yang wajib kita yakini, Tuhan itu kada bahajat lawan makhluk-makhluknya. Nah, ini sebaliknya siapa nang bahajat? Kita nang bahajat. Namanya kita ini manusia. Kita ini manusia, wajar haja bahajat lawan Allah Ta'ala. Wajar haja kita ini manusia, pang lain Allah Ta'ala. Wajar haja bahajat lawan manusia nang lainnya. Banyak yang kita hajat. Karena kita ini lemah, pang. Karena kita ini kada qiyamu ta'ala binafsih, pang. Atau bahasanya wahini, kita ini ngarannya manusia ini makhluk sosial, pang. Makhluk sosial itu artinya kada kawa saurangan. Pasti inta danginiakan. Pasti ada nang mandanini, pasti ada nang manulungi. Kanapa? Karena kita manusia. Namun Tuhan mustahil macam itu. Nah, inggih jangan kada ditulungi anu, jar Tuhan tuh kada kawa, kada buling gitu. Inggih jakanya kada ada nang mangawani, kada ada nang manggawii, kada kawa Tuhan tuh maulah, mustahil tuh. Itu kita. Nah, kita ini berataan. Jadi kita ini inggih bagus lawan urang, bagus lawan jiran tetangga, bagus sesama orang muslim beiman. Kenapa garang? Karena ini kita ini makhluk nang kada kawa badiri saurangan. Untung ada kawan, untung ada nang membantu. Inggih ada nang membantu pikiran, ada nang membantu tanaga, ada nang membantu harta. Itu barataan tu memang kita ini membuktiakan seorang lain Tuhan. Kita ini seorang hamba, kita ini seorang manusia. Perlu kita ini bantuan lah. Nah, masing-masing membantu ya lah. Nah, inggih makanya kita harus bagus tadi. Sesama muslim bagus lah, sesama jiran tetangga bagus, sama keluarga bagus. Kenapa garang? Karena kita ini memang saatnya pasti ada memerlukan bantuan orang lain. Nah, Nah, makanya jangan kada tatahu. Ini lawan jiran tatangga kada tatahu. Inggih lawan urang jauh nang tatahu. Nang padahal nang manulung tu jiran tatangga tu kaina ta. Inggih, ini kada lawan urang nang kada kaluarga bilang bagus banar, kaluarga kada dibagusi, padahal kaluarga nang manulung kaina. Apanya haja ta? Inggih baauran, siapa nang manulung? Kaluarga. Inggih saurang kaaralan, siapa nang manulung? Tatangga. Ya leh. Nah, harusnya itu nang kita perhatiakan. Nah, ya lah, inggih kita bagusakan hubungan lah, inggih bagus-bagus, lawan kaluarga bagus-bagus, jiran tetangga bagus-bagus, orang-orang baiman barataan. Kenapa? Karena kita pasti sudah, pasti kita ini saling tulung manulung, ya. Itulah kita manusia, manusia lain Tuhan pang. Nah, ya lah, inggih ya tadi. Apalagi misalnya kayak kita, ya lah, inggih misalnya napa dalam melaksanakan kegiatan kebaikan. Nah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tulung manulung dalam kebaikan dan saling manulung dalam ketakwaan kepada Allah. Ini kada kawa kita dalam ibadah ni kada kawa saurangan. Inggih, nah nyata dulu ketika handak gawian kebaikan, misalnya ada urang handak maajar, kada mungkin mun kada nang diajar. Jadi inggih urang handak malajari ilmu, nang balajar kadada, kada mau jua, kan berarti saling ngarannya. Jadi saling mau, saling memerluakan. Inggih saling membutuhakan sama berataan. Inggih handak belajar, mun nang gurunya kadada pulang, kan sama berarti. Inggih ada gurunya, ada muridnya, fasilitasnya kadada. Kan kada kawa jua. Kenapa? Karena saling memerluakan tadi. Nah, jadi kita sama, itulah gunanya kita sesama orang beriman, saling bantu membantu. Iya tadi jalan sama berataan kita ini. Ini sama, apapun bentuknya, inggih yang kita bantu itu hakikatnya sama istilahnya karena menolong agama Allah. Yalah, inggih kadada istilah bahasa kitanya dalam menggawi sesuatu kebaikan ini, aku lebih penting, aku lebih banyak, aku lebih bagus, kadada, sama haja. Karena kesatuan ini kesatuan nang kada mungkin terpisah. Nah, nang umpamanya napa jar? Inggih, nah kita nang saling membantu nih. Inggih dalam kebaikan nih umpamanya, yalah inggih kita ini adalah satu buah kendaraan, satu buah misalnya motor. Ada nang bahasa kitanya dijadiakan Allah tibah bannya. Ada nang dijadiakan Allah tibah jadi minyaknya. Ada nang dijadiakan Allah tibah jadi supirnya. Inggih nang katiganya ni kada kawa bajalan amun kada langkap. Oh, ajar supir, aku nang paiyanya. Inggih, jar supir nih. Inggih, aku nang paiyanya. Ujar ban, mun kada baban kan kada kawa bajalan. Bujur. Inggih. Ujar misalnya ujar minyaknya, aku nang iyanya. Inggih, nang pantinnya adalah minyak. Biar mutur bagus, mun kada baminyak kada bajalan. Ujar supir, mun supirnya kadada, biar minyaknya balimparan, mun supirnya kadada. Nah. Kawalah saling mangaku hibat kada. Jadi satu kesatuan itulah di antaranya persaudaraan. Nah, kita makhluk sosial, dan kita bukan Allah Ta'ala. Kita ini makhluk nang bahajat. Karena kita ini banyak hajat, makanya kita bagus-bagusakan. Nah, kayak itu lah. Nah, itu adab kita tah, kita bagus-bagusakan lah. Nah, ini misalnya kayak majelis kita nih, leh, ada nang membantu pikirannya, lah, syukur lah, kayak ini, kayak ini, kayak ini, bagus. Ada nang membantu napa tanaganya, bagus. Ada nang membantu napa, inggih napa, inggih dana dan sebagainya, lalu kawa bajalan. Nah, macam itu. Bagamatan lah. Nah, inggih, jadi barataan itu membantu, nah, bakat bantuan pian pang barataan, lalu kawa bajalan. Nah, inggih, biarpun misalnya bajalannya seadanya, bajalannya syukur-syukur seadanya, cuma kawa bajalan. Nah, barataan mulai dari awal, inggih, majelis ini contohnya, mulai dari awal sampai wahini, ini berkat pian haja barataan. Nah, yalah, inggih, berkat pian haja, doanya pian, bantuan pian, lalu kawa. Jadi syukur, kenapa inilah bentuk daripada kita saling tulung menolong. Kenapa? Karena kita ini kada kawa, biarpun ulun handak, yalah, inggih, pian kadada nang datangnya, biar inggih tempatnya bagus, luas, cuma nang kada datangnya kada jadi jua majelis. Nah, jadi sama tadi. Nah, jadi saling tolong menolong. Jadi kembali itulah kita manusia. Artinya kita ini banyak hajatnya. Nah, lain Allah Ta'ala, Allah Ta'ala itu kada bahajat tadi. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi Allah Ta'ala bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, artinya berdiri Allah Ta'ala itu dengan sendirinya. Maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin." Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Nah, Tuhan terkaya daripada sekalian alam. Nah, ini artinya apa aja nang ngaran alam itu masiwallah. Nah, selain daripada Allah ngarannya alam. Nah, Tuhan terkaya, Tuhan kada bahajat. Nah, apanya aja tak. Nah, ini. Nah, lalu apa amalannya? Ujar sidin, maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya. Nah, amalannya napa amun kita sudah tahu Allah Ta'ala ini qiyamuhu ta'ala binafsih, Allah Ta'ala ini luar biasa sugihnya, terkayanya, kada bahajatnya lawan nang lain. Orang sugih pang kada bahajat ya, istilahnya tah. Jadi amunnya masih bahajat lagi kada sugih. Itu istilahnya tah. Amun masih ada haja lagi hajat, ada haja lagi kahandak, berarti balum sugih. Artinya kenapa garang? Karena masih belum sempurna lagi. Nah, inggih, karena nang sugih kesempurnaan tadi ampunnya Allah, wajar aja berarti. Nah, inggih. Nah, lalu apa amalannya kalau kita tuh sudah tahu Tuhan itulah nang maha kaya? Apa amalannya? Jar sidin, hendaknya kita ini menyatakan hajat kita dan fakir kita kepada Allah Ta'ala jua adanya. Nah, jadi ayo ja kita banyak ya hajat mahajat. Nah, inggih, bapadah apa nang kahandak, apa hajat lawan Allah. Kenapa? Tuhan sugih. Nah, lah inggih, maka Tuhan ini beda lawan kita. Inggih. Beda lawan kita. Tuhan ini, kasugihannya Allah Ta'ala ini, kekayaannya Allah Ta'ala ini, ini bahasa kitanya makin diminta, makin mambari. Itu lah. Inggih, makin dipinta, makin katuju. Itu Allah Ta'ala nah. Inggih, supaya beda aja lawan kita, namanya kita ini pamurah kah. Inggih, luar biasa, kadang-kadang amunnya karancakan mainta, muyak. Inggih, aur ini tarus nang mainta, man muyak jadinya nih. Nah, aur ini hana tarus mendatang, muyak. Nah, itu kita manusia macam itu biasanya. Amun Allah Ta'ala makin dipinta, makin katuju. Leh, maka malahan kadang-kadang Allah Ta'ala ada nang mengatakan demikian. Inggih, kadang-kadang Allah Ta'ala itu kada mengabulakan permintaan seseorang. Kayak itu dulu. Tuhan kadang-kadang kada langsung memperkenankan meijabah doanya seseorang. Kenapa garang? Supaya Allah Ta'ala rancak inya meminta lawan Allah. Nah, amun minta, "Ya Allah, mudahan ulun misalnya napa ulihan bini," pas babini ampihnya minta. Ampihnya berdoa, rajin tangah malam minta no. Inggih, kada tahu lagi ya, tangah malam sampai subuh minta. Sabuting aja permintaan supaya dapat bini. Misalnya tah, nang balum pang itu dapat itu balum berarti. Inggih, minta dapat bini, bukan menambahi bini kada. Nah, inggih. Nah, lalu apa Tuhan kada mengabulakan? Inggih, kenapa? Karena Tuhan katuju inya bahajat lawan Allah Ta'ala. Nah, katuju berarti rancak inya sembahyang malam berarti nah. Rancak inya bangun malam. Amun aku kabulakan ya Allah, ku bari inya. Ampih ama. Sudah dong. Sudah dapat pang. Nah, ampih inya. Ya kada. Nah, jadi kadang-kadang macam itu. Jadi hajat kita nih, kita harus paham, Allah Ta'ala itu paham. Inggih, nang bagus tuh paham. Lah, inggih, kalau nya berpengetahuan kita tahu aja Tuhan nang mengatur. Tuhan mengabulkan, cuma paham. Nah, pahaman Tuhan tuh kadang-kadang kada langsung mengabulkan, paham kita bagus. Kenapa jadi pemahaman kita? Ujar kita mungkin Tuhan ini hendak rancak batamuan aku. Tuhan ini hendak rancak bahasa kita mendengar aku meminta lawan sidin, lawan Allah Ta'ala nih. Nah, macam itu. Kan itu paham berarti kita. Inggih, kadang-kadang bisa jua kada kabul. Kenapa orang? Kita harus paham. Mungkin karena di napa digantiakan Allah nang lebih baik lagi, bisa paham kita. Ya lah, inggih, paham kita. Ya lah, inggih. Tadi kembali lah. Minta misalnya apa harta benda, soalnya kada diberi Tuhan, cuma awak sihat tarus. Baik pada nang ada berarti. Nah, kan paham kita. Kada apa bahasa kitanya, kada hamuk hati, kada daur hati, kada. Kenapa garang? Karena paham. Atau pemahaman kita lagi napa? Tuhan kada mengabulakan, mungkin kaina disimpanakan Allah di akhirat kaina. Paham jua kita. Kan kaya itu riwayatnya. Imma dikabulakan Allah di dunia, wa imma di akhirat. Wa imma bisa dikabulakan Tuhan seperti apa nang kita pinta, wa imma digantinya Tuhan nang lebih baik lagi. Kan paham kita. Lalu kita tetap haja badoa, kada ampih. Inya paham, amun kada paham, sadang udah baamalan kaya ini aja. Kada mau kabul jua, kada paham itu Tuhan. Tuhan tuh, Tuhan lain lawan kita. Tuhan tuh ada maksud, Tuhan tuh amunnya sayang, kalau pang misalnya Tuhan tuh sayang, tanda Tuhan sayang tuh hinggan dinyamani Allah, itu manusia. Amun Tuhan itu inggih biasa, amun tanda Tuhan sayang tuh banyak balanya. Nah, banyak nang cobaannya, banyak ujiannya, tanda Tuhan sayang itu Tuhan, han lain kali. Nah, jadi kita harus paham. Nah, jadi paham nang iyanya, nang al-mufaqihu fiddin. Nah, ini paham dalam agama kan doa tah. Nah, paham pulang. Lah, inggih. Ini kadang-kadang tahu-tahu ilmunya ada cuma kada paham. Nah, jadi nang iyanya paham, apalagi urusan Allah Ta'ala, apalagi urusan iman. Nah, kita harus memaham Tuhan tuh macam itu pang sudah. Lah, inggih, Tuhan tuh katuju banar, inggih, apabila si hamba ni rancak maingat inya. Tuhan tuh katuju banar. Jadi di mana Tuhan rancak maingat, pinanya amun kita kasadaran kita nih, orang nang rancak ingat lawan Allah tuh di mana kira-kira? Di padang nyaman nah, nang nyaman atau di padang sakit kah? Nah, kabanyakannya nang Allah, ya Allah, astagfirullah. Di mana nah? Di padang sakit kadang-kadang ingat lawan Allah. Jarang nang di padang nyaman tuh, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Banyak kada ingat. Nah, banyak kada ingat. Lalu Tuhan tuh, Tuhan nyata jar Tuhan, ingat lawan aku, itu nang tujuan aku. Lalu banyak nang disakitakan Allah ketika Tuhan tuh katuju lawan si hamba. Nah, lah inggih. Cuma kena bila ada pulang dinyamani Allah, diuji Allah nyaman, ingat tetap lawan Allah. Wah, itu nah hibat kita. Itu hibat. Cuma ngaran ujian tuh sakit dahulu. Barakit-rakit dahulu, barenang-renang ke tepian, pas saja sakit ai dahulu diuji Tuhan. Orang belajar nih, kadada langsung alim tuh kadada. Ya lah inggih, langsung hibat tuh kadada. Pasti dulu panat. Ya lah inggih, napa mata mangantuk. Ya lah inggih, batis panat, mandatangi lapah, itu ai dulu perjuangannya. Nah, ya lah perjuangannya itu pang dahulu. Inggih, makan kada teratur. Inggih, kada nang nyamannya makanan. Ya lah inggih, cuma kena hadang. Ya lah hadang, imbah sudah dapat hasil kena, uma ai, nyaman banar. Nyaman banar. Ibaratnya tuh disuapi orang aja kada lagi, dikautakan orang, iwaknya banyak kan, nyaman kalo leh. Itu hasil ngarannya. Nah, ya lah hasil ngarannya itu. Cuma kembalilah tadi. Nah, jadi Tuhan itu demikian lah. Jadi kita mun memahami Allah Ta'ala, inggih kita ni nyaman hidup. Nah, ya lah nyaman, hidup tanang, hidup ya lah. Nah, inggih. Jadi kembali. Jadi amalannya napa? Banyaklah kita nyataakan, kita sebutakan hajat kita lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Tuhan tuh sugih, jangan alang-alang minta tuh. Inggih jar orang tuh napa? Jangan sambil-sambilan, jangan gagawaian, jangan. Karena di antara syarat doa tuh napa? Di antara syarat doa ini supaya kabul tuh yakin Tuhan mengabulakan. Itu syarat doa tuh di antaranya, banyak syarat doa, banyak. Banyak syarat doa. Cuma di antaranya yakin hati Tuhan mengabulakan. Lah, inggih. Jadi amun hati ini asa gagawaian, nah, yang kita minta lawan Allah mudahan kabul gagawaian. Napa? Amun gagawaian tuh ngarannya doa duduaan. Inggih, amun nasi nanasian kada kawa dimakan. Nanasian kada kawa dimakan. Pawadaian kada kawa dimakan. Nah, kaya itu jua doa duduaan. Gagawaian jar badoa ai, gagawaian batawakal lawan Tuhan, gagawaian kada jua ai. Nah, harus yakin hati, yakin hati. Inggih, usaha bilang kada pang. Inggih, jauh manabung. Anggan makan sehari samalaman haja gin babaya mayu. Doa bilang kada, yassir lana ziarah Mekah wal Madinah. Misalnya tuh. Anggan makan haja babaya mayu. Oh, abahnya jar. Baingat-ingat abahnya yang berdoa tuh jar. Misalnya napang doa nang laki, Allahumma yassir lana ziarah Mekah wal Madinah wal haji wal umrah. Ya, misalnya, inggih, anggan makan haja kita calapan jar. Lah handak berdoa naik haji naik umrah, inggih jangan, tetap berdoa karena Tuhan sugih. Nah, Tuhan sugih. Nah, inggih, Tuhan tuh sugih lah, amun kita, kita kada sugih. Nah, inggih, cuma amunnya Tuhan sugih nyaman kita minta. Ya lah, inggih, gampang haja jalannya tuh gampang. Ya lah, inggih, nang jar orang jua nang ngaran Tatulak ke tanah suci itu bisa napa? Nasab. Tiga macam sababnya. Bisa nasab. Nasab tu katurunan. Dasar uma bapaknya jua sugih-sugih. Inggih, otomatis ya kadada nang kada hajinya barataan. Marga nasab tu. Nyata banar nasab katurunan ngarannya. Inggih, bisa napa nang ngarannya? Nisab. Nisab tu baduit. Nah, mun nisab tu baduit ngarannya, mun baduit tatulak haja. Inggih, jadi pertama karena memang katurunan nasab ngarannya, inya orang-orang nang haji-hajian haja barataan, insya Allah haji jua nah anak tu. Ya lah, inggih. Kemudian apa ya, nisab, nisab tu artinya orang nang hampai sudah, inggih, baduit orangnya, tatulak haja jua. Nah, nang katiga napa? Nasib. Dah. Nah, nasib. Inggih, keluarga kada nang hajinya. Inggih, inggih, napa, duit kada ada mayunya, cuma nasib tadi. Nah, tu nasib tu. Jadi ada haja harapan lagi. Nah, nasib ngarannya. Inggih, bamudal awak haja pian jar han, nasib tu ngarannya, tu nasib tu. Jadi kadada, harapan tu masih ada banyak banar tu, cuma tasarah Tuhan maulahakan. Nah, kita kada usah mamikirakan, itu urusan Allah. Nah, inggih, kaya masalah rajaki nih, kita mamikirakan kada tapabini. Saurangan haja apa ya mayu. Ibaratnya nasi tu nah sapiring, inggih, kawa nukar sapiring. Amun babini berarti tangah dua piring apa, satangah piring haja lagi tah. Itu hitungan kita. Baranakan pulang saikung dua ikung bagi ampat pulang, itu mah hitungan kita. Nah, ya lah, inggih, cuma itu jangan dipikirakan ha. Inggih, amunnya pina-pina ada patut bibiniannya hakun pulang seadanya aja. Inggih, aku ni ja kada bausaha. Inggih, aku ni rancak kaya ini pang sudah gawian. Napa pangacara? Napa pangangguran banyak acara. Nah, ya lah, inggih. Cuma insya Allah kabutuhan terjamin. Ya lah, inggih, atau terjamin kaya itu nah, apa kan sebagainya. Nah, ayu ja. Nah, inggih, kalau masalah rajaki insya Allah itu urusan Allah. Jangan sampai, jangan sampai, inggih. Nang ujar Nabi, inggih, barang siapa urang nang takutan bakaluarga, inggih, alasannya masalah rajaki. Alasannya itu dahulu. Lah, inggih, bukan kada handak, kada handak, puasa ai banyaki. Kada handaknya pang. Tuh, kada badatang sudah, kada hakun urang. Inggih, puasa ai rajaki lagi. Nah, inggih. Nah, cuma kada masalah itu. Inggih, bibiniannya ada sudah, langkap sudah, inggih, duitnya ada, inggih. Nah, takutan masalah rajaki, maka Allah Ta'ala, jar Nabi, jaka bahasa kitanya tu napa, sarik banar. Nah, jar bahasa kitanya tu, saking sariknya Allah Ta'ala, napa jar Allah Ta'ala, kalaunya ikam takutan masalah rajaki, maka ikam jangan lagi, bahasa kitanya, bajanjak di bumiku, jangan lagi banaung di bawah langitku, cari Tuhan selain aku. Nah, artinya kada marasa kah ikam hidup sampai wahini siapa memberi makani, memberi rajaki? Kan bahasa kitanya tu kan, inggih, sudah berapa tahun sudah kawa hidup. Nah, ya kan istilahnya tuh. Nah, kan macam itu. Itu Tuhan dah. Nah, inggih, jadi kembalilah. Jadi hajat kita nih, jadi jangan alang-alang lawan Allah Ta'ala aja, rancaki minta. Tuhan tuh katuju banar dimintai, katuju banar. Inggih, bila hamba nih berdoa lawan Allah tuh katuju banar. Apalagi inggih, ketika seseorang hamba berdoa lawan Allah Ta'ala, itu tanda Tuhan handak mengabulakan. Nah, ini kada sing doaan. Ya lah, inggih, tuntung sembahyang, bukah. Inggih, maka doa itu, ujar Nabi, ad-du'a mukhul ibadah. Nah, doa itu napa mukhul ibadah? Mukhul itu bahasa Arab, artinya bahasa kitanya itu utaknya. Mukhul ibadah itu utaknya ibadah. Nah, lalu kita bahas, kalau di dalam diri manusia, mulai hujung rambut sampai hujung kuku, nang baharaga, baharaga pang barataan. Cuma nang nilainya toh baharaga di antaranya akal, utak. Nah, ya lah, inggih, akal nih. Lah, itu utak bahasa kitanya, itu baharaga toh. Biar orangnya sampurna, cuma kada pintar, gigilaan bahasanya, kada tapi baharaga. Kada tapi baharaga. Ya leh, inggih. Ampun maaf, ampun maaf. Seandainya orangnya kada batangan, cuma pintar banyak orang. Ya lah, pintar orangnya, bahasil busnya. Kan, inggih, kada babatis, cuma orangnya pintar, banyak aja nang jadi pengusaha dan sebagainya. Kenapa? Karena utaknya tuh, akalnya tuh, itulah harganya nusia. Ya, istilahnya harga nusia itu. Nah, kaitu jua kita beribadah, jangan ditinggal doa. Nah, apakah? Membaca Quran, berdoa, membaca salawat ada berdoa, apalagi sembahyang, paling kada berdoa. Handak jua capat bulik aja berdoa saurang barang. Nah, kaitu lah, jangan kada berdoa. Nah lah, ini tanda hamba nih. Kan tanda hamba, karena minta lawan Allah tanda hamba. Nah, jadi kembalilah. Nah, jadi hajat kita apa lawan Tuhan? Aja banyaki, karena kita maamalakan Tuhan itu sugih. Nah, lalu amalannya apa? Aja bapinta-pinta lawan Allah Ta'ala. Inggih. Nah, hajat kita nyatakan lawan Allah Ta'ala. Kemudian pakirnya kita pulang nyatakan lawan Allah Ta'ala. Kita nih pakir, kita nih ini banyak, apa bahasa kitanya, nang kada nyaman, banyak hajat, banyak nang sakit dan sebagainya, nang kesakitan kita nih, kepayahan kita nih. Nah, itu nyatakan lawan Allah Ta'ala haja jua. Nah, apa-apa teh. Nah, ya lagi, apalagi misalnya waktu nang sunyi, nang bahasa kitanya nang sinyalnya banyak nang taguringan manusia. Nah, saurang badua, apa saurang ni pakir, nah saurang ni ada hajat, saurang ni banyak permintaan, saurang ni banyak kekurangan, ya Allah bapadah, itu bagus tuh. Lah, inggih, jangan sampai kaina, inggih, lawan Tuhan kadada bapadah-padah hajat nang kapakiran kita ni, malahan lawan manusia, lawan makhluknya nang kada kawa membantu jua. Saikit-ikit kada kawa membantu, kalaunya Tuhan kada manggarakakan. Ya leh, inggih, ya leh, misalnya kita bapadah, "Ini pang nah hajat ulun, ini pakir ulun, uma ai marasnya ulun, nah makan sakali sahari haja nah." Kan pakir berarti nih. Uma ai ulun ni kada sing duitan, uma ai ulun ni kada sing barasan, uma ai ulun ni kada kawa bailanja, itu pakir ngarannya. Nah, itu mun kita nih bapadah lawan manusia, manusia itu inya kada kawa mambari mun Tuhan kada manggarakakan. Nah, lah, inggih. Cuma jar amunnya kada bapadah, kada tahu, bapadah lawan Tuhan, Tuhan manggarakakan kaina hatinya. Kada sing padahan tang tok tok tok, nah baras hanyar nah, jar, ha? Inggih, kanapa jadi aku kada bapadah? Ih, kada bapadah lawan Tuhan kalau sudah bapadah. Nah, kita yakin Allah Ta'ala itu meliputi. Ya, Tuhan itu tahu barataan. Nah, apabila kita bapadah lawan Allah Ta'ala, istilahnya tuh barang haja perantaranya napakah? Ya, lah, ini perantaranya napakah? Kada sing iwakan, hanya ada nang mata datang, hanya datang membanjur aja orang, han datang iwak. Seandainya tuh, nah ini kenapa gerang? Karena kita teh lawan Allah Ta'ala menyatakan pakir kita, jangan lawan manusia haja, jangan. Lah, inggih, lah ada kita ni kadang-kadang tapaling lawan Tuhan tu nomor terakhir. Sudah nah, kemana-mana sudah bapadah, ayo sudah kita lawan Allah Ta'ala ya, berdoa. Berarti ngarannya berdoa itu nomor terakhir. Aturannya nomor satu itu. Nah, berdoa lawan Tuhan tu nomor satu, jangan nomor terakhir, jangan. Nah, inggih, nomor terakhir tu hanyar kena inggih urang batakun napa, inggih ada hajat, ini pang hajat kami nah, terus sudah berdoa lawan Tuhan. Inggih, jar ada kita ni kebiasaan, coba ha kita kadang-kadang di muntung kita pang manyata, sudah haja pang jar inggih. Ka situ ka mari, inggih basyariat nih, inggih handak, ampun maaf, misalnya handak apakah hajat, misalnya inggih handak kawin kah, handak anak kah, dan sebagainya nih, ka mana hudah, duktur sudah, inggih paranormal sudah, minta banyu sudah, dan sebagainya, aja badoa ai lagi, berarti terakhir badoa tu lah. Nah, lah inggih, berarti lawan Tuhan tu terakhir lah. Jangan, jadiakan pamulaan itu lawan Tuhan nang iyanya dahulu. Nah, inggih tangah malam bangun. Jadi inggih apa hajat, apa kapakiran di situ dahulu. Hanyar nang syariatnya nah jalanakan jua nang kaya itu. Bukan nang ayu ai lagi kita jar. Kan itu bahasanya. Inggih badoa ai lagi lawan Tuhan, batawakal ai lagi lawan Tuhan, sudah basyariat tih. Nah, kaya itu kaya terakhir berarti. Nah, paampihan berarti. Nah, itu adab tu, itu adab tu. Nah, ya lah inggih. Jadi kapakiran kita jangan lawan makhluk lah. Inggih, apalagi munnya kawa makhluk ni, manusia ni kada tahu kita ni ada hajat. Makin bagus tu. Jakanya kawa manusia ini kada tahu lawan kita pakir. Nah, itu bagus tu. Nah, inggih ngarannya manutupi kaaiban ngarannya. Inggih manutupi ngarannya kapakiran tu bagus itu. Lah inggih, kau jangan sampai tahu urang ni pakir kita ni. Jangan, jangan, kau jangan tahu urang ni kita ni kada baduit, kada tahu urang. Lawan kada baduit, inggih kada tahu urang lawan banyak hutang. Kada tahu lawan urang kada babaras, jangannya handaknya kaya itu. Ya lah, ini kada, inggih kada babaras sakampungan tahu. Napa di warung bapadahnya ta, sakampungan di warung. Nah, uma jar aku jar hanyar ini nah makan jar. Sabarungan kawan bayariakan. Napa jar kawan, aku kada sing barasan di rumahan. Berarti tahu. Ya lah sakampungan tahu. Jangan kau jangan, jangan. Inggih biar Allah Ta'ala haja nang tahu. Nah, kaya itu lah istilahnya tah. Nah, inggih. Tuhan bisa haja kan manggarakakan hati hambanya. Inggih. Aku jar kada mainta, cuma manjuluk. Manjuluk tu paham ya lah? Manjuluk tu Bahasa halus dari meminta. Nah, ya leh, inggih, bahasa halus daripada meminta. Ya tadi nang kaya kada babaras, nah, inggih, kada bapadah pang minta baras kada. Cuma bapadah inggih pina puang pang. Misalnya napa wadah baras berapa hari sudah puang, ya. Nah, berarti manjuluk ngarannya. Nah, itu kada meminta, manjuluk tuh kada boleh jua. Lah, jangan jua itu. Nah, aib itulah, aib lah, jangan lah. Nah, inggih, supan itu supan lah. Nah, inggih. Banyak manyindir ngarannya lah. Nah, banyak tak. Nah, jadi amun kawa kita sambunyiakan. Mati urang pina nyaman haja, mati urang pina baduit haja, mati urang pina nyaman haja, tanang haja. Itu bagus. Inggih, mati urang pina bigas haja. Inggih, kada bapanyakit, kanapa ditutupinya? Nah, ditutupinya. Padahal banyak banar panyakit. Nah, yang cuma ditutupinya tuh hebat tuh orangnya. Nah, artinya munnya kawa biar ini urusan aku lawan Allah Ta'ala haja. Nah, inggih, jaka kawa anak bini gin kada tahu. Nah, jakanya kawa jiran tetangga gin kada tahu. Nah, kaya itu. Nah, inggih, bagus tuh, itu sifat buhan aulia Allah tuh. Nang kaya Abdul Ghani jua manasihati Abah Guru Sakumpul. Ya leh, inggih napa? Inggih, jangan sampai tahu akan kesakitan kita sekalipun lalat. Nah, lalat sekalipun jangan tahu akan kesakitan kita. Sakit banar leh. Nah, inggih kan Abah Guru Sakumpul tuh kisahnya ya leh, sabungkus nasi inggih makan sehari nih bagi ampat. Berapa tahun macam itu? Nah, ya lah, inggih kan baampat baranak nih. Kuitan saurang badua badangsanak. Nah, kaya itu haja makanan tuh. Jangan dikisahakan. Inggih, bahkan jaka bahasa lalat pun kada tahu lawan pada diri sakit. Apalagi manusia. Hebat tuh itu buhan-buhan inggih nang bahasa kata-katanya napa? Nang satrul aurat wajibun wa satrul khususiyat aujabu. Nah, ini kata-katanya napa? Ketika hukumnya menutup aurat wajib, maka menutup khususiyat kelebihan lebih wajib lagi. Nah, orang itu lah, itu hebat tuh. Memang sifatnya para aulia, orang saleh macam itulah. Ikan nang bacari-cari, batampai-tampai, bapadah-padah kada. Inggih lain, lain tuh amun sawat bapadah-padah, batampai-tampai, inggih manjuluk sabagainya, itu lain, itu lain. Lain akhlak orang saleh kaya itu halah. Inggih. Ya tadi kembalilah, amun kada bapadah kada tahu jar. Biar haja Allah Ta'ala haja madahakan kena. Di manakah jalannya lah, bisa haja tagaritik orang. Nah, inggih. Nah, itu amalannya daripada sifat qiyamuhu ta'ala binafsih, yaitu napa? Kita banyak-banyak bahajat, inggih menyatakan hajat kita, menyatakan fakir kita lawan Allah Ta'ala. Kenapa jar Tuhan? Karena Tuhan itu sugih. Nah, jadi nyaman baisian Tuhan nang sugih ini nyaman. Lah inggih baisian Tuhan nang sugih ini nyaman lah inggih. Nah, kemudian yang keenam, sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala namanya wahdaniyat, artinya esa atau satu. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan.